Doedd David ddim wedi gwneud unrhyw hyfforddiant ers i ddyddiau coleg, ond pan ddaeth y cyfle i ddechrau prentisiaeth fe'i gwelodd fel cyfle i adeiladu ei sgiliau, tra hefyd yn profi nad yw byth yn rhy hwyr i ddysgu, a thyfu gyda'i gi tywys KP wrth ei ochr, mae David Chaffee ar hyn o bryd yn gweithio fel swyddog cynhwysiant anabledd y Mwrdd Iechyd Prifysgol yn Eirin Bevan. Daeth y cyfle yn prentisiaeth iddo yn gyntaf trwy e-bost wedi gyffroi gan y rhagolygon, fe'i gwelodd fel cyfle i wella ei sgiliau yn y sector TGych. Trwy'r prentisiaeth, cwblhaodd diploma TGych lefel 3 gyda chefnogaeth JAWS, darllenydd sgrin i liwio ei astudiaethau. Gyda chefnogaeth y gyflogwr, enillodd sgiliau newydd, ac mae'n argymell prentisiaethau i unrhyw un sy'n ystyried uwch sgilio neu newid cyfeiriad gyrfa. Trwy gyfathrebu ei anghenion dysgu, roedd modd addasu ei hyfforddiant a osododd y sylfaen ar gyfer ei rôl bresennol fel swyddog cynhwysiant anabledd. Yn ei rôl, mae'n gwneud gweithleoedd yn fwy cynhwyso trwy nodi a chael gwared ar rwystrau bobl anabl. I David, roedd cynhwysiant yn allweddol. Heb amgylchedd dysgu cynhwysol, ni fyddai wedi gallu cwblhau ei hyfforddiant. Mae bellach wedi mynd ymlaen i gael gyrfa lle mae'n sicrhau bod addysg a chyfleoedd yn hygyrch i bawb.